mungkin kita di warga RTB mungkin lebih mengenali Helen yang cukup gemar untuk mengembara ataupun belayarnya ke tani, dan baru saja kembali daripada Nepal membuat satu kunjungan pada 4 Mei yang lalu, dan kita ketahui di Nepal terletaknya gunung atau gunung tertinggi di dunia, Gunung Everest, tapi mungkin dah sampai kali ke Gunung Everest belum kali lagi. Belum. Dan Nepal merupakan satu mungkin destinasi kunjungan yang mungkin jarang-jarang sekali untuk mungkin dikunjungi untuk orang Brunei kali mungkin khususnya. Jadi mungkin kita kurang pasti, kita mengetahui adakah ini kali pertama, dan mungkin apa yang mendorong Helen untuk membuat kunjungan ataupun pengembaraan ke Nepal. Ya, Faris dan Atul, memang betul kata Faris, saya memang suka travelling ya. Apatah lagi sudah bersara, jadi banyak masa. Betul. Dan itulah masa saya gunakan untuk berkunjung ke negara-negara lain lah. Biasanya kita selalu berkunjung ke negara ASEAN kerana cuti dan juga bekerja. Negara ASEAN telah pun saya kunjungi ke 10-nya, ke 10 buah negara ASEAN, dan juga sering saya pergi ke Eropah, juga Australia, dan pernah juga ke Amerika ya. Dan anak buah saya pun bertahu kenapa tidak yang lebih dekat sikit, dan kita coba Nepal lah. Jadi saya fikir elok juga, sebab belum pernah ke kawasan sebegini, dan kita sudah lihat di internet pemandangan yang indah, dan jadi kita coba pergi ke sana pada bulan Mei 2014. Itu saya dan anak buah saya dan ibu saudara 4 orang. Itu lawatan kami yang pertama. Musim itu musim panas, sama macam cuaca kita ni di Brunei. Dan langsung anda kelihatan ni gunung-gunung, sebab hazy, panas. Dan lepas itu kita di sana ada beberapa kita membuat lawatan, membuat juga aktiviti-aktiviti, dan ada sebahagian di sini juga mungkin dapat dilihatkan. Saya telah pun menyediakan gambar-gambar semasa kunjungan kami yang pertama. Ini bercampur. Lepas kunjungan pertama bulan Mei, saya pergi lagi membawa kanak-kanak pula pada bulan Disember. Mungkin kita boleh menyaksikan beberapa gambar terlebih dahulu. Gambar ni ada yang campur-campur lah yang saya sediakan. Itu mengunjungi tempat-tempat menarik di sekitar Nepal. Ini masa cycling lah. Kita ada cycling di sana, dan juga ada ini bersama anak buah, tapi saya tidak ikut cycling lah. Tapi ini bukan kali pertama ke Nepal. Ini yang pertama yang kali pertama ini sama anak buah saya yang bersekolah. Ini kita pony ada ride, pony ride ya. Sebetulnya banyaklah yang dapat kita buat. Ini pemandangan gunung di Pokhara ni. Pokhara ni sebetulnya 200 km dari ibu negeri Kathmandu. Dan Pokhara ni kata orang kalau kita pergi ke Nepal tidak sampai ke Pokhara artinya tidak sah. Jadi ini tourist spot ya, bandar pelancongan. Kalau kita di sana memang banyaklah kita lihat pelancong-pelancong dari negara Eropah, dari Jepun. 200 km ya daripada Kathmandu. Tapi 200 km itu tidak jauh, tapi perjalanannya makan masa pakai kereta 5 jam sebab jeraya yang berseliku. Seliku sempit. Seliku tu lagi kadang-kadang dalam 5-10 saat seliku lagi. Itulah sebabnya jadi 5 jam. Dan tempat berikutnya ini juga salah satu tempat bersejarah ini yang kita sempat berkunjung pada bulan Mei tahun lepas, dan sebahagiannya pun juga terkena masa dilanda gempa bumi. Jadi ini nasib kita ada bergambar di sana juga. Ini sebahagiannya. Yang ini kalau kita lihat memang arkitekturnya ni yang beratus tahun dululah. Itu arkitektur di Nepal ya. Orang-orang di dulu yang membuatnya. Jadi mungkin kita ingin ketahui ya, perjalanan mungkin daripada Brunei mungkin bagaimana untuk direct flight ataupun macam mana? Ya, kalau ke Nepal kita yang paling senang barangkali ada 3. Kalau kita dari negara Brunei Darussalam kita boleh ke Kuala Lumpur, atau kita boleh transit Singapura, atau ke Bangkok. Itu yang paling senanglah negara ASEAN ya. Tapi yang saya selalu
pergi ialah melalui dari Brunei ke Kuala Lumpur, transit sana, dan dari Kuala Lumpur ke Kathmandu, Nepal, makan masa lebih kurang 4 jam dalam 25-30 minit. Itu perjalanannya lah, pesawat. Ya. Dan di Kathmandu ini, di ibu negeri Nepal, kita cuma lepas tu ada visa on arrival. Memang senang. Cepat sekali tu visa on arrival tu, kita isi borang, sediakan satu foto pasport, dan terserah kita hendak memilih kategori mana. Tinggal 2 minggu. Kalau 2 minggu kita cuma membayar 25 US, ya, 25 US dollar. Kalau lebih dari 2 minggu ada lagi lah kategorinya. Sebab mereka memang industri utamanya tourism, pelancongan. Jadi seperti yang Helen katakan, sudah berkunjung ke Nepal. Jadi ini merupakan kali ketiga, sudah 3 kali berkunjung. Kali ketiga. Jadi selalunya kalau kita ni berlayar ataupun travelling ni, ada di antaranya yang suka mengembara, menyaksikan tempat-tempat yang menarik dan juga bersejarah, tapi ada yang suka shopping. Jadi bagaimana dengan Helen sendiri bila mengunjungi Nepal kali ketiga, apakah aktiviti yang dilakukan di sana? Ya, aktiviti kalau di Nepal tu memang banyak, ya. Dan kita lihat tadi pemandangan di Pokhara tu ialah di sanalah segala-galanya, ada bungee jumping, rafting, apa semua di sana di bandar itu. Dan kita lihat ada di sini gambar-gambar yang aktiviti yang kita lakukan semasa di Pokhara di Nepal. Kita lihat sekarang gambarnya, mungkin dapat kita lihat apa ini untuk paragliding, ya. Ini salah satu aktiviti memang popular di Nepal, ya, sebab terdapat bukit-bukit yang tinggi sesuai untuk paragliding ni tempat bermula, ya. Ia memerlukan tempat yang tinggi. Rasanya kalau dari sudut kos ataupun berapa yang harus kita kita bayar? akan selepas ada dan ini saya juga berkesempatan, tidak pernah dulu tidur bawah kemahnya orang, dan ini ada peluang lah. Dan satu tempat Royal Beach Camp ni tempat menarik, ya. Banyak aktiviti dilakukan juga di sini. Dan ini saya dan anak buah itu orang Nepal lah, dia guide, ya, di Elephant Sanctuary, di mana mereka memelihara gajah. Dan ini kita berkesempatan juga untuk elephant ride, bawa kanak-kanak. Ini di Chitwan, ya. Chitwan ni satu heritage juga, taman warisan yang diiktiraf. Dan ini di satu tasik yang memang popular di Pokhara, tasik Fewa Lake, ya, ataupun tasik Fewa, dan banyak orang suka ke sini untuk mengambil gambar matahari terbenam. Dan aktiviti di sini juga banyak. Kalau kita lihat ini perahu-perahu kecil, ya. Di sini ada aktiviti seperti boating. Kita boleh sewa boat. Dia ada bermacam jenis yang boleh kita sewa lah untuk kita untuk mengisi masa juga. Dan memang satu tempat yang begitu menarik. Jadi ini menaik bot ini perjalanannya ke mana saja? Tasik tu besar. Jadi ini terserah kita menyewa, kita sendiri yang pedal boat atau berkayu. Dia ada banyak kategori. Jadi ini yang kita gunakan untuk pedal. Round tasik itulah terserah kesukaan kita lah. Kita mau sejam apa. Ini di sini memang sungainya begini, ya, di Nepal terdapat memang banyak batu-batu besar, dan di sungai itulah diadakan rafting. Ini rafting ni dia ada banyak kategori juga. Ini kalau ini saya ingat kita pergi masa bulan Mei. Rafting ni ini untuk kita orang dewasa lah. Dan untuk orang dewasa memang tempatnya kata orang, ombaknya lebih deras. Tapi kalau rafting untuk keluarga, membawa kanak-kanak, dia ada tempat lagi yang dikhususkan. Macam kurang sikit deras ombaknya. Tapi itu yang di sana seronoknya tu, ya, Faris. Ombak yang tinggi bila melanda raft tu, itu yang kita ni berterais. Itu yang keseronokannya bila pergi rafting.
rafting. Dan itulah antara kegiatan lah yang kita pergi. Ada canoeing, kita ada elephant ride, rafting, kita ada juga paragliding lah. Yang mungkin aktiviti yang cukup menarik tentunya paragliding. Jadi mungkin ada apa rasanya ataupun pengalaman yang dialami ketika mengikuti aktiviti paragliding. Ya, tadi Faris ada bertanya, paragliding ni dia juga ada beberapa kategori. Kalau kita mau 30 minit, bayarannya $85 US. Kalau yang ini berapa nih? Ini setengah jam, jadi $85 US. Dan kita ada, memang mula-mula macam timbul khawatir juga macam mana ni anda pernah. Tapi sebelum itu pilot saya ni orang dari Slovenia, dan dia sudah memberitahulah apa dibuat apa kan. Dan kita masa mula-mula kita berlari sudah masang yang macam parachute-nya tu. Kita terpaksa berlari sedikit di bukit yang curam itu. Itu yang kita rasa macam takut sedikit. Tapi lepas tu sudah kita ingat pilot kita orang experience, orang pengalaman. Jadi dia membuat sebaiknya untuk kita kan. Jadi lepas dari bukit tu kita macam terbang lah. Dia yang mengemudi, mengendali semuanya. Dan itu terserahlah kita mau berapa lama, dan juga macam mana yang kita mau. Adakah kita mau smooth saja atau kita mau akrobatik. Dia ada macam-macam lah. Ada pilihan. Jadi lah. Terserah kepada keinginan pelanggan tu lah. Itu baru selfie. Kau ada? Ada. Baiklah. Dan di samping itu, seperti mana Helen katakan tadi, jalannya pun kadang-kadang banyak berliku-liku. Jadi mungkin ada perjalanannya harus melalui ataupun melewati daerah-daerah melalui perjalanan off-road. Yang suka adventure, gemar nih perjalanan seperti ini. Yang jalan mula-mula tadi, maksud saya 200 km itu yang saya macam orang macam heran ya, orang pemandunya tolak ansur di sana tu. Ini pemandangan yang kita lalui lah masa pergi perjalanan off-road. Ini ada waterfall, air terjun, ada 2-3 tempat yang menarik. Ini kita lihat pergunungannya. Ini yang kita suka melihatlah di perjalanan tu. Kita lihat pergunungan yang ada di dalam perjalanan kita. Sebab macam dapat dijangkau gunung yang diseliputi ais tu. Ini ada ini yang kita singgah juga. Tempat-tempat beginilah sebab perjalanan jauh. Jadi ini ladang apple, ada ladang apple, dan kita juga boleh melawat di sana. Ada kilangnya, membuat apple cider ya. Ini tempat ni kita sebagai pelancong terpaksa ada permit. Kita ada permit untuk pergi tempat-tempat sebegini. Tempat apa ni? Ini tempat mencek permit. Jadi dia mencek permit kita pergi dan balik. Ini pegawai ni mencek permit saya ketika tu. Itu saya heran, kata saya pergi balik ndak jauh orang kanda mau balik Tapi sebetulnya itu syaratnya, balik pun diceknya sebab dikhawatiri ada orang macam pandai-pandai pergi seorang dan kadang-kadang injured, cedera apa. Itulah dinasihatkan mereka yang terutama pergi trekking tidak boleh pergi berseorangan, berbahaya kan. Betul. Jadi itulah ada ada trekking permit jadi itu menjaga keselamatan kita. Untuk mendapatkan guide macam mana tu? Itu memang ada disediakan. Ini tempat ni di Muktinah ni, ini tempat ni tinggi, dia dalam 3,700 lebih meter tinggi, hampir 12,000 ya, hampir 12,000 kaki tingginya kawasan ni. Ini terdapat banyak ni macam air ni keluar dari macam kepala kerbau dari air pergunungan. Ini di sini saya melihatkan perjalanan kita. Inilah yang kita lalui juga. Ada yang sungai ya kita lalui macam ini. Ini macam dalam perjalanan 10 jam off-road itulah. Jarayanya sentiasa berbatu-batu. 10 jam?
hampir 10 jam. Tolak makan minum di tepi jalan juga ya. Breakfast apa tu. Inilah yang kita ini musim hujan juga. Ini kita lalui juga sebab ini dia ambil macam jalan yang lebih kurang lenggang-lenggoknya tapi masih juga. Sebab kalau di Jeraya yang batu-batu tu memang lenggang-lenggok saja tu. Goyang-goyang saja. Kalau keluar daripada kereta berhenti ayung. Anda juga. Kalau biasa. Jadi ini salah satu yang pemandu tu pilih lah. Yang ni bersama anak buah ni? Ni saya pergi solo. Bulan April ni. Yang baru. Yang baru. Dan ini sebetulnya sungai tadi tu. Dan bila musim tengkujuh, dia akan penuh dengan air. Tapi ini bukan musim tengkujuh. Musim tengkujuh bulan Jun akan datang, Julai. Jadi airnya cuma sedikit. Jadi kereta kenderaan boleh lalu dengan mudah ya. Itu yang kita pergi yang kata Faris tadi off-road ya. Dan kita juga ada lagi itu dari Pokhara ke Jomsom, itu jalan yang berbatu-batu. Dan lepas itu kita ada satu lagi tempat yang sebelum kita lepas kita sampai ke Jomsom. Jomsom itu makan masa seperti yang saya katakan 10 jam ya. 10 jam, termasuk kita bertolak 5.45 pagi dan kita sampai di Pekan. Jomsom ini sebetulnya satu pekan. Dia dalam 2,800 meter atas paras laut. Dan ini Muktinah. Dari Jomsom kita pergi ke Muktinah. Jerayanya ni memang begini ya, banyak curam. Pasir dan curam. Kalau kita lihat, macam ngilu rasanya untuk melihat. Beginilah jalannya ke satu lagi pekan kecil. Yang saya katakan dari 3,750 meter. Ini kalau bila bertembung, satu kenderaan terpaksa berhentilah. Itu saya kata mereka ni memberi tolak ansur. Ya, tolak ansur. Dan kita lihat ya, jeep yang mendatang ini, dia terpaksa reverse sedikit, ghostannya kita ni. Mencari tapak yang sedikit, bukan juga besar, cuma sedikit tu di tepi curam, bukit yang curam ni. Jadi supaya jeep kita ni boleh lalu. Jadi itulah tolak ansur. Beginilah jalannya. Tidak ada barrier ya di tepi tu. Begitulah jerayanya untuk sampai ke sana. Dan ini datang lagi ada jeep. Tapi mereka pemandu ini macam expert lah. Sudah orang biasa pengalaman. Tu kadang-kadang saya tengok bila berhenti tu, entah sampai macam sekaki dari dari tepi. Itu yang macam menakutkan juga. Tapi seronoklah pengalaman ini. Indah kita ni ada pengalaman macam ni. Jadi sampai di sana itulah peluang kita ni lah untuk tapi di Jeraya ini juga digunakan untuk trekkers, orang yang pergi trekking. Terutama banyak orang Eropah suka trekking, naik pergunungan, bukan ke Everest, tapi dia ada beberapa pergunungan yang lain. Dan untuk kunjungan Helen kali ini mungkin tidak dirancangnya dan juga bertembung dengan berlakunya gempa bumi ketika itu. Jadi mungkin Helen dapat menceritakan situasinya sedikit bagaimana. Sebetulnya masa 25 April itu saya dan teman-teman di sana pergi ke Jomsom itu dan Muktinah tadi tempat kita lihat video klip itu. Dan 25 April itu kita balik. Dan perjalanan balik ke Pokhara kita singgah di satu restoran tepi jalan dan sambil menunggu makan saya berdiri, saya tengok tiba-tiba dapur itu macam bergoyang, kuat goyangnya, dan habis tukang masak pun berlarian keluar. Jadi kita pun lari keluar dan saya kata, what happened? Dia kata, maybe earthquake, dia kata macam itu. Tapi dilihat pergunungan di belakang macam tenang. Jadi okeylah kita makan dan continue perjalanan. Dan masa dalam perjalanan tu tiba-tiba ada ahli keluarga saya menelpon. Di mana you? Saya bilang, saya bagi tahu dalam perjalanan balik. Di Kathmandu ada earthquake, 700 lebih orang yang meninggal. Ya, tapi kita masa tu tidak membuka radio sebab pergunungan, jadi radio kacau, tidak ada servis. Dan kita buat perjalanan sampai sebetulnya bila yang kita rasa dapurnya bergoyang restoran tu, itulah masanya gempa bumi berlaku di ibu negeri Kathmandu di capital city. Dan itulah yang saya tahu cuma dalam lebih kurang 20 saat. Tapi
kesannya cukup teruk sekali. Dan lepas tu besoknya hari Minggu, inilah kesan-kesannya ya yang sempat digambar, yang mereka sudah mengusainya, dan tempat-tempat bersejarah memang dikawal. Tempat ini saya ada pergi sebelum earthquake tu lah, gempa bumi, dan kemudian saya merasa gegarannya 2 kali, ketiga kali sebetulnya. Kali kedua masa yang aftershock, gegaran susulan yang kuat, kita di Pokhara juga terasa. Itu juga saya di restoran, juga lantainya bergoyang. Dan kali ketiga masa balik ke Kathmandu, menunggu untuk pergi balik ke Brunei di airport. Saya menunggu di hotel. Jadi sambil duduk di bilik, tiba-tiba ada bunyi yang berbunyi kuat dan bergoyang. Itulah pengalamannya lah. Dan tapi syukurlah juga kita di daerah yang lain jadi tidak berapa ada merasakannya. Dan juga rakan saya masa tu ada di Brunei memaklumkan kepada Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri dan Perdagangan mengenai saya ada di sana. Jadi mereka menghubungi Suruhanjaya Tinggi Brunei di India, dan mereka sentiasa berhubungan dengan saya. Jadi mungkin dapat mereka di Suruhanjaya Tinggi India dapat melihat Rampai Pagi. Jadi terima kasih saya kepada Datin Maria dan Nur Aminah yang sentiasa memedulinya kita ni. Juga kepada ada bahagian bantuan kecemasan Singapura yang juga menghubungi saya ketika di sana untuk memberi bantuan jika perlu. Terima kasihlah. Dan juga untuk satu perkara untuk kita seperkara juga juga rakan-rakan dan XRTB dan rakan-rakan kapal belia 1987, mereka begitu prihatin, bertanya khabar sampai ke rumah, menelefon dan sebagainya. Jadi terima kasihlah, mereka terharu kita dengan keprihatinan mereka. Jadi mungkin kalau kita pun dalam ongoing mission untuk membantu rebuilding Nepal. Jadi mungkin untuk sebagai penutup. Ada satu, saya menemui salah satu mereka yang membuat pengasas laman web. Laman webnya www.rebuildingnepal.org. Jadi mereka ni bekerjasama dengan sebagian ada doktor juga dari San Francisco, dan jika Auda ingin menderma online, Auda boleh buat demikian, sebab mereka ini fokus mereka ialah kepada di luar Kathmandu, untuk membantu mereka di luar Kathmandu yang kurang, bukan tidak dapat mendapat perhatian, tapi agak jauh dan jadi bantuan tu sangat diperlukan. Jadi Helen, terima kasih kerana bersama.